Ibanan lasi pini dak det kali Doramla constituency ke pini 1175 a family Congress la pini PSLC ongnai la alang tum pin BJP long na chepe abdul la pini limit hang mata mane BJP apuhu arbak loi ini jota ke mane amni tumna dam de laki do anda ceklang sa kajat tini bangke hoda bangke lasi lason dakar si along tina constituency ta nang dum theklongji Congress PSLC atum penan BJP long ke bang aphai duk pik long si non ke bang ji hemprek a farman pen chenglok hemprek a pichun pen chenglok border a issue pen chenglok aduya hoya issue pen chenglok la pen kar bianglong aga prek asayang de kapichun ji pen chenglok on bhong omor sing disoba chugudam tang horen sing be kon putelong ke haide about 2,38,000 plus ke hai adum net long lai lang ta long ikbo ke haide about asi non phom bang ke kar bianglong la pen best kar bianglong di maso pangrum pet pen ke haide about silak jiga apa tu jibon pusini kamatha la pen ni di maso pen chingmai lo la pen alang tumban sila khalo di maso pen ke je opposition pangrum pet pen lo ita suri pho palong ni maso ke alang tum nangai pilo ada district BJP pen chenglok EM MSc CEM aso assessment thing kan jada ke opposition pangrum pet pen suri pho bat ke nam di ba dam nai da suri pho bat situ yi pusi ba BC nili pudulo suri ke asi ngono phong bang ke haya phai bang ke ji Tapi salah Karbianglong ke lari pernah non election tanda te Karbianglong lari masalah. Karbianglong mana kecil lagi kusam antum jineng po English pen polar room was not bill in it ani sivet ke la factory kecil lalong atau war mission nang po kedam ki junalang anu tin em talong nang po anu tin tame je keculong lepen katiku ba video nang po lapen Karbianglong atau kan school pen jenglong nana tuma thata Karbianglong monsam ke to pena jok school percentage metric result lang je Kamrup ke 74.9% il dumge 75.2% ile to mong munak la metric result ke me Kamrup ke Guwahati city lo ason na se pinning ke APSC Nilinon West Karbianglong da pinning ben cheng ponlo tuning da APSC free coaching Karbianglong to mas consultant gibi pon jok pinning Karbi detsi aphai trokaraisi APSC alliance pen chenglok kapre undun Lapen salah JJM penanganan dim ke klaim dak de dopik lo la langkelong liat dengan ke langkelong liat tuma phanan ke payment pipe lapen ke langkelong liat dim blue long jara bang ke along aprek aku kasolang apilong ye phan aswasang Alam ke la penanganan dim han ke pai pilo lo penanganan dim la ke melo mat lang bang aveda titi ban ke hola bang ke je alang tum la executive engineer SDO tum la sub engineer tum je ada completion certificate la pen ke alang tum hin pen je anu tin ahem ta household hol atum da lang junong la don tin da lang junong la so certificate na dera phisi la bang ke final Lapen la